Hermanokuéra, ko ñande aty entre semana-gua, mba'éichapa jaiko ha japredikava'erã. Ko este día, bueno, hetaiterei mba'e porã ñanera'arõta ko reunión rupive. Ha jepiveguáicha ñamoñepyrũ porã hag̃ua ñande aty, poinvita pepy'ami hag̃ua ha japurahéi joa peteĩ purahéi. Ha'éva hína pe cántico número 127. Persona va'erãpa che? Bueno, ha upe rire ñañembo'éta. Ñañembo'e. Ore Ru Jehová, yvágape reiméva, roñakãity ne renondépe ko moméntope roagradece hag̃ua ndéve heta mba'e reme'ẽva oréve ko este día. Roime agradecido roguereko ore rekove ha avei ko oportunidad, ko privilegio iporãitereíva roguerekóva, ikatu roñembyaty ore hermano-kuérandi ápe nde rógape, roaprende hag̃ua heta mba'e ndehegui, Jehová. Upévare realmente roagradece ndéve ko, ko tembi'u espiritual nde repreparáva hína oréve g̃uarã. Tuichaiterei orepytyvõ ko'ã mokõi hora, upévare siempre rojerure ndéve, Jehová, nde Espíritu Santo, ikatu haguáicha ro, rojesareko cada parte-pe. Roipytyvõmína rorava hag̃ua ore akãme ha avei ore korasõme ko'ã mba'e rohendúva ko este día ha upéi ikatu romoĩ en práctica ore rekovépe. Siempre oremandu'a ore hermano-kuéra ohasáva heta mba'e ijetuetereíva, upévare Jehová ebendesimína chupekuéra, ipytyvõmína chupekuéra oaguanta hag̃ua ha péicha osegi fiel ndéve g̃uarã. Entéro mba'e Jehová siémpre rojerure ha roagradese ndéve, nde Ra'y Jesús sakrifísio rupive ha ro'e ndéve taupéicha. Muy bien. Entonces, mba'épa jahecháta ko este día? Mba'erehépa ñañe'ẽta ko aty aja? Por ejemplo, mba'épa oikóta ñapensáramo ñandejehénte? Oho porãta ñandéve térã nahániri? Bueno, pe primer discúrsope jahecháta upéva, Amnón ejemplo rupive. Ha avei ambue mba'e, no? Jarekóvo en cuenta la oikova'ekue Absalón rehe. Ohechakuaaháicha ko lectura, jareko asignada ko semana-pe guarã, mba'épa iñimportanteve hína ñane píntagui? Bueno, pe sección, no? Umi oro ku'ípe, ñambohováita upéva. Pe otra parte, sección ñambo'e porãve hag̃ua, bueno, jahecháta mbohapy demostración. La primera conversación, la revisita ha ipaha, pe estudio bíblico. Ha pe última parte, ñane reunión, jaiko cristiano teéicha, bueno, jahecháta umi herramienta ikatúva jaipuru ñaipytyvõ hag̃ua ñane estudiante-kuérape ojeroviave hag̃ua hikuái Jehová ha Jesúsre. Mba'éichapa ikatu jajapo upéva? Bueno, justamente peteĩ discurso, peteĩ video rupive jahecháta upéva. Y últimoite, bueno, jadisfrutáta pe estudio bíblico congregación pegua. Otoka ñandéve ko este día, lección número 9. Entonces, ñepyrũ hag̃ua, ñahendumína pe siguiente discurso, ñane hermano Francisco Fernández oreko ikárgope. El tema es umi mba'e vai oikóva Amnón opensa rupi ijahénte. Bueno. Mba'épa jajapóne ñande ñapensáramo ñandejehénte? Térã ko'ág̃a ja'e, No, péro péicha chéngo la ajaposéva ajapóvata. No, che ajapóva iporã. Ñapensamíntena Amnón mba'épa ojapo ha'e. Ha'e oñepyrũ opensaiterei peteĩ mba'e noĩporãiva. Mba'épa ja'e noĩporãi hague? Jahekamína la Biblia ha jahekami ñantende hag̃ua ko mba'e. Jahamína Segunda de Samuel, capítulo 13. Ha capítulo 13, versículo 1 ha 2 he'i péicha. Segunda de Samuel, he'i, péva oñe'ẽ primero, he'i, David ra'y Absalón oreko va'ekue peteĩ iñermána iporãitereíva hérava Tamar. Ha Amnón, ótro David ra'y, oñenamora Tamar rehe. Tamar ningo vírhen ha Amnón oikuaa porã ndaikatumo'ãiha ojapo hese mba'eve, péro ha'e iñakãvaiete hese, ha upéva ombohasa asy chupe. Mba'épa ohechauka ñandéve kóva ko téxto? Ñamoĩmi contexto. Tamar ko mitãkuña iporã la legalmente. Péro ko'ág̃a ou la iñermáno, iñermáno medio hermano ja'e chupe, itavyete iñakã iñakãtavyreiete hese. Mba'épa ojapo Amnón? Mba'épa ohechaukase ñandéve kóva ko téxto? Jahekami chendive ko'ág̃a 13, versículo 10 ha 15, jahechami. Ko'ág̃a ndojejokokuaái rupi ha'e mba'épa ojapo. 13, 10 guive, o sea, Segunda Samuel capítulo 13, versículo 10 ha 15 he'i péicha. Ha upéi Amnón he'i Tamárpe, Egueru pe tembi'u che kotýpe ikatu hag̃uáicha ha'u nde pógui. Oñepyrũ omopensa, oñepyrũ ojapo peteĩ tráma, ojapo peteĩ, peteĩ mba'e ou hag̃ua ikotýpe. Upéi, upémarõ Tamar ojagarra umi tórta ojapo va'ekue ha ogueraha Amnón kotýpe. Ora, ha'e katu nopensaiete la amo gotyo avei ha oho hendápe. Ha'e oikévo upépe ome'ẽ hag̃ua chupe pe tembi'u, Amnón oñakarama Tamar rehe ha he'i chupe, Eju ko'ápe eñeno chendive. Péro Tamar he'i chupe, No, che ermáno, anína cheviola. Péicha ningo ndojejapóiva Israélpe, anína rejapo ko mba'e ivaietéva. He'i porã chupe Tamar, iñermána. Péro mba'épa ojapo Amnón? Jaleemi el 14 ko'ág̃a. He'i, Péro ha'e ndoikuaaséi mba'eve. ha imbareteve imbaretevégui chugui ojagarra ha oviola chupe. Péicha tuichaiterei operhudika iñermánape. Ñapensami, mba'épa ndajaleepái? Ipukúgui, ajépa? Péro mba'épa ohechauka ñandéve kóva? Upe desisión otomava'ekue Amnón. Ha'e oikuaákuri iporãha pe mitã, pe mitãkuña. Ha sin embargo, en el 13 opa una pártepe he'i ke oho rire ojerure itúvape, probablemente he'íta chupe que sí. Iñermána he'i chupe, Ehóna ojerure papápe ha. Péro no hay caso. Ha'e ndoikuaaséi upéva, noha'arõséi, no, ndojaposéi la cosa como la, como se debe. La Biblia omombe'u oĩ hague umi ndojejokokuaáiva, ndojokokuaáiva umi deseo vai. Ha péicha avei mba'épa oiko hesekuéra odesidi vai haguére. Péicha oiko va'ekue Amnón rehe, odesidi vai, upéva káusare oiko heta mba'e ivaíva upe famíliape. Primerorã, Absalón ipochyeterei ha ojapo ha'eháma ko'ág̃a peteĩ plan ojuka hag̃ua iñermánope. Ñapensántena, ha ndaha'éi upe plan ohasáva uno dos díante, sino dos áño pukukue upe plan ohasa. Ha dos áño aja entéro ha'e ojapo upéva pe, pe idéape ojuka hag̃ua iñermánope. Pórke ipochyeterei la ojapo va'ekue iñermánare. Jahekamína la Bíbliape ko'ág̃a pe ótro téxto. Péva hína. Ahí está. Segunda de Samuel, capítulo 13, versículo 28 ha 29, he'i péicha. Mba'épa ko'ág̃a ojapo Absalón ko'ág̃a? 28 ha 29, he'i péicha. Upéi Absalón he'i isiervokuérape, Pekontroláke Amnónpe ha oñepyrũ vove opukapa rei ho'u haguére víno, che ha'éta peẽme pejuka Amnónpe ha aníke pekyhyje pejuka hag̃ua chupe. Pendepy'aguasu va'erã, che voi amanda peẽme pejapo hag̃ua upéva. Upémarõ Absalón siervokuéra ojapo ha'e he'i haguéicha ha ojuka hikuái Amnónpe. Upéi entéro umi ótro David ra'ykuéra opu'ã ojupi imburika ári ha osẽ oho. Ñapensamíntena, mba'eichaitépa ivai la ojapóva ko'ág̃a Absalón? Ojuka iñermánope, por así decirlo. Ha ndaha'éi voi upévante, síno ke iñermanokuéra oikuaa la oikóva por lo visto. Ohecháma la oiko hikuái osẽ ohopa, oheja chupe hikuái. Ñapensami, Amnón odesidi vai káusare ogueru heta mba'e ivaíva. Upéva káusa iñermáno ipochy káusa hese odesidi vaínte avei. Tekotevẽ kuri ojapo upéva heta tiémpore opensa la mba'épa ojapóta ha ojuka iñermánope. Mba'épa ñanembo'e ñandéve upéva la jaikuaaséva ñande en sí ko'ág̃a, kóa ko'ã ehémplo vaígui. Ñapensamína pe ta'anga jahecha va'ekue pe ta'angáre. Upépe ohechauka, por ehémplo, ko'ág̃a ñandéve umi noviokuéra. Ñapensamíntena, mba'épa ikatu ojapo ko'ág̃a umi mitãrusu oñemoĩ de nóvio ha ko'ág̃a ha'ekuéra oikuaase mba'éichapa ani odesidi vai, mba'épa ojapo va'erã? Mba'épa tekotevẽ ojejokokuaa hikuái omboykete va'erã umi situasión ha lugár ikatuhápe ostira chupekuéra ojapo mba'e ivaíva? Péva ha'e peteĩ mba'e. Aníkena oiko pende umi oĩva de novio rei hína, no, arahátango ha'úti cafecito nde hína hendive amópe. Aníkena péva jajapo. Upéicharõ, ko'ág̃a, noviokuéra ndojapói noñe ndohói va'erã oñondive ha'eño hápe hikuái, ani hag̃ua ojestira hikuái chupe umi mba'e ivaíva. Péro, mba'épa ikatu ojapo tuakuéra térã familiarekuéra ñane ermanokuéra? Mba'épa ikatu jajapo ñaipytyvõ hag̃ua chupekuéra? Ikatu avei tuakuéra oanalisa ifamiliakuérandi umi rreláto ko'ãichagua. Mba'éguipa? Ani hag̃ua ojapo hikuái umi mba'e vai jahecha va'ekue ko'ã rrelátope. Péicha oipytyvõta ifamiliakuérape ikatu hag̃uáicha ojejokokuaa ha odesidi porã, ani hag̃ua odesidi vai hikuái. Cháke odesidi vaíramo, orekóma la ehémplo upépe pe umi rrelátope. Jahekamína chendive Proverbios capítulo 7 ha jahechami la rresultádo olehi porãramo hikuái. Proverbios capítulo 7 ha jaipotaitereíngo enterove umi família ojapo péva. Proverbios 7, 1. He'i péicha. Che ra'y, ejapóna umi mba'e ha'éva ndéve, ha eimomba'e peteĩ tesóroicha umi mba'e che amandáva ndéve. Ñapensamíntena, Jehová he'i ñandéve hína péicha, ñamo, ja, ñamomba'éramo peteĩ tesóroicha umi mba'e, umi mandamiénto ha'e he'íva ñandéve, katuete jadesidi porãta. Ha jajapóramo péicha, ñambovy'áta chupe ha ñasẽta heta akãrasýgui. Muchísimas gracias, Francisco. Y por ahí tenéis la, la de parte. Tenemos acá por ahí, ko, ko asignación. Bueno, ko'ág̃a jahasáta pe siguiente parte, Oro ku'i oĩva la Biblia-pe. Jahecháta ñane hermano Joel Barrios. Ñepyrũrã aporoinvita jaleemi hag̃ua, por favor, Segunda de Samuel, capítulo 14, versículo 25 ha 26. Mávapa oleese ñande? Hermano eh, Elvis. Israélpe ndaipóri ótro kuimba'e iporãva Absalón iporãháicha. Ypy guive iñakã meve ndaipóri mba'eve ivaíva hese. Ha'e oikytỹka jave iñakãrangue, iñakãrangue opesa dos kílo trescientos grámo rupi, asegún pe pésa ojepurúva pe palásiope. Ha'e oikytỹka va'ekue iñakãrangue káda áño pórke ipohýima chupe g̃uarã. Iporãiterei la nde lectura, Elvis. Gracias, mandi. Jaguerekóvo en cuenta ko texto ha la oikova'ekue Absalón rehe, mba'épa iñimportanteve hína ñande píntagui? Mba'épa la iñimportantevéva hína ñande píntagui? Eh, hermana Débora. Umi mba'e jarekóva ñande py'apýpe, no? Porque Absalón ejemplo ohechauka upéva, ha'e iporãitereíva, iporãiterei va'ekue, pero heta mba'e ivaíva oguereko ipy'apýpe, ha'e he'i que iñañaiterei, traicionero ha oporojuka va'ekue. Así que upéva omboaieterei chupe. En cambio, jarekóramo cualidad iporãva, upéva ojapóta ñande jareko amigo tee ha avei Jehová oguerohory ñandéve. Muy bien, upeichaite, iporãiterei. Eh, hermano Javier. Sí, ha jahecha avei, por ejemplo, peteĩ kuñataĩ ko'ápe he'i no Felicia, ha'e he'i ke oguerohoryeterei ohechávo peteĩ persona iporãva, péro reipotáramo la hénte siémpre imandu'a porã nderehe, reguerekova'erã umi kualida iporãva. Así ke ñande pínta sapy'aiténte ikatúma upe rire ñanderesarái, péro la jahechaukáva mba'eichagua persónapa ñande, upéva idiferentete opyta umi hénte akãme. Muy bien, upeichaite, iporãiterei Javier. Gracias madre nde comentario. Hermana Luisita. Bueno, ápe he'i ñande Absalón-re, ha'e oñemomba'eguasueterei hague ha oipota hague umi mba'e nokorrespondéiva chupe, ha upéi iñañaitereígui ha itraisionéro ha oporojuka va'ekue. Oguerekopaite la ivaíva guive. Upeichaite. Iporã okávo otro lado, pero hyapu otro lado, ndaha'eiete upéicha. Ko'ág̃a umi porandu ñandéve g̃uarã, ajépa. Mba'eichagua oroku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe ideprovéchota ndéve predikasiónpe térã ambue mba'épe? Hermana Cristina. Chéve che gusta capítulo 13, versículo 21, aunque mokõi capítulo oreko heta enseñanza, no? Eh, si umi siervokuéra oñatendéramo Jehová, la Jehová he'íva, ninguna ko'ã mba'e vai eh, de estas cosas que hemos estudiado eh, oikomo, oikomo'ãiha, no? Por ejemplo, David odisciplináramo va'ekue ita'ýrape, eh, Amnón, oiméne heta mba'e vai ndoikomo'ãiha eh, va'ekue, no? Porque se hubiera cortado el problema. Upeichaite, iporãiterei, Cristina. Gracias, mande. Eh, hermano Gabriel. Capítulo 13, versículo 30 a 33, he'i en parte, dice que algunas personas, he'i va'ekue Davídpe, Absalón ojukapaite nde ra'ykuérape ni peteĩva ndojesalvái. Ha peteĩ kuimba'e Jehonadab, Simeá ra'y, He'i, Ani reguerovia entéro nde ra'y omano hague, Amón añoite la omanóva. No entéro la hénte, umi governánte, umi notisiéro he'íva he'ise pe añetegua. Heta vése la hénte omoñuhãse ambue persóna. Upéicharõ, jasegi va'erã pe konsého oñe'ẽva peteĩ ermáno del Cuerpo Gobernante en uno de los broadcasting. Añoite jajerovia pe sítio JW he'íva. Iporãiterei upe punto, Gabriel. Gracias, mande rekomparti haguére. Eh, hermana Jerónima. Siendo Samuel 13, 22 kóichaka ñande ke Absalón nde'i mba'evete Amónpe hajépa pe ojapo va'ekuére, ha sí ke ipy'aróma hendie ha upéicha rupi ha'e oúkuri ojukaka chupe amo último tiémpope. Mba'épa oichaka ñande upéva? Sapy'ánte ñande ña ñañe'ẽrõ a un hermano-re ha jahechakuaa ke ipy'arõ ñanderehe ikatu oiko ñanderehe oiko haguéicha Amóre, así que pya'e jaarregla va'erã upe situación. Muy bien. Iporã avei upe punto. Gracias, mande, hermana. Eh, Fidelina. Hermana Fidelina. Avei oñekumpli la he'i va'ekue el proféta Natán. Ha'e he'i va'ekue David rógape todo el tiempo oĩtaha provléma. Y eso fue lo que sucedió desde que David y Bat-seba habían pecado, ¿no? Que siempre iba a tener problema en su casa. Upéicha. Gracias, mande Fidelina. Iporãiterei. Mba'épa ikatu o mba'épa ñaaprendeve avei ko'ã mokõi capítulo? Eh, hermano Javier. Claro, ko oikóva Absalón ha Amónre, eh, ñanemandu'a sapy'ánte que la gente opensa que he'i, bueno, iporãvéta jajapóramo justicia ñande po rupive, ¿no? Porque eh, como que la justicia ndojapomo'ãi o si no otardáta. Entonces, upéva eh, ko kásope ñanemomandu'a que ñañatendeva'erã, ¿no? Porque eh, ikatu oike avei pe, pe deseo vai, o sea, pe py'aro ha jajapose algo que ñande ikatu ñapensa iporãha, pero añetehápe ivai hína. Upeichaite. Iporãiterei, eh, Javier. Así que, gracias, mande che hermano-kuéra, katu haguére pe compartí ko'ã comentario, eh, katuete ideprovéchova enterovéva. Aguyjevete, Joel, avei nde, nde parte, nde preparación, avei la participación iporãitereíva. Bueno, opa hag̃ua pe primera sección, ñahendúta ko díape pe lectura bíblica de Segunda de Samuel, capítulo 14, 8 guive 20 peve. Ñane hermano Miguel Acosta oleéta ko pasaje. Upémarõ pe rréi he'i pe kuñáme, Ehónte nde rógape, chéntema añenkargáta nde kásore. Ha pe kuña he'i pe rréipe, Che karai, che ha che túa familiakuéra ropagáta che memby rembiapo vaikuére. Péro ndaipotái mba'eve ivaíva ojehu ndéve ni nde famíliape che káusare. Upéi rréi David he'i chupe, Oĩramo algúno he'íva jeýva ndéve algúnas kósa, egueru chéve ko'ápe. Che añenkargáta anivéma hag̃ua avave nemolesta. Entónse pe kuña he'i, Che karai, por favór, Jehová rehe ahura ndéve nderepermitimo'ãiha pe ovenga upe ojejuka va'ekue ruguykue ou ojuka pe ótro che membýpe. Ha pe rréi he'i, Ñandejára Jehová oikovévare ahura ndéve, avave ndopokomo'ãiha ni peteĩ iñakãrangue rehe. Upéi pe kuña he'i, Che karai, epermitíramo chéve oĩve hína álgo ha'eséva ndéve. Ha pe rréi he'i, Ere katu chéve. Upémarõ pe kuña he'i, Upe ere va'ekuére ningo che Che ahechauka noĩporãiha la rejapóva. Nde remosẽ nde ra'ýpe ko tetãgui ha ndereguerúi chupe. Mba'ére piko nde rejapo péicha Ñandejára puévlo rehe? Enterove ningo ñamanóta, jajogua pe y oñeñohẽ va'ekuépe ha avave ndaikatúiva ombyaty jey. Upéicharõ jepe Ñandejára nohundiséi avavépe, síno ohechauka mba'éichapa ikatu ojegueru jey upe hembiapo vaíva ha oñemomombyry va'ekuépe. Che aju ha'e hag̃ua ndéve ko'ã mba'e pórke umi hénte chemongyhyje. Upévare che apensa kuri, Añe'ẽta pe rréi ndive, ikatu mba'e ningo pe rréi ohendu ijesklavamíme. Ha oipytyvõ chupe. Pe rréi ikatu hína cherendu ha chesalva upe ohundisévagui che famíliape. Upéicha avave ndoipe'amo'ãi orehegui pe erénsia Ñandejára ome'ẽ va'ekue oréve. Upéi ha'e ha'eve Aipotaiténgo pe rréi chembopy'aguapy, pórke ndéngo che karai ha'ete voi peteĩ ánhel. Nde repilla porã mba'épa oĩ porã ha mba'épa oĩ vai, Jehová nde Jára oĩ nendive. Upéi pe rréi he'i pe kuñáme, Aporandúta ndéve álgo ha ani remokañy mba'evete chehegui. Ha pe kuña okontesta, Eporandu katu. Ha la eporanduséva che karai. Ha David oporandu chupe, Joab piko la he'íva ndéve reju hag̃ua ko'ápe? Ha pe kuña he'i, Ahura nde rekovére che ruvicha, oikoha pe nde ereháicha. Joab nde siérvo la chembou ha he'ipa chéve la ha'e va'erã ndéve. Nde siérvo Joab la ojapokáva chéve ko mba'e, pórke oipota nde rehecha porã la oikóva. Nde ningo nearandu peteĩ ánhel iñaranduháicha ha reikuaapaite la oikóva guive ko lugárpe. Muy bien, muchísimas gracias Miguel. Avei de parte, de lectura. Gracias Manté. Justamente de asignación, por la lección número 2, eñe'ẽ reñemongetarõguáicha nde rapichándi. La naturalidad, ¿no? Ser nosotros mismos, como somos siempre, ¿no? Sepa que es importante, ¿no? Dice, péva he'ise ndahasýivarã oñentende hag̃ua umi mba'eréva ha reñe'ẽvarã reñemongetarõguáicha ótrondi. Avei dice reñe'ẽvarã nde py'aite guive. Bueno, nde rejapo péicha, ¿no? Los que lo conocemos, bueno, así es tu forma también de, de hablar, de comunicarse, de expresarse. Ha oĩ peteĩ parte he'íva mba'éichapa ikatu rejapo upéva. Algunas sugerencias ininteresantes. Dice, ¿no? Elee jave la Biblia térã peteĩ publicación, eñeha'ãva'erã rentende porã ikatu haguáicha relee syryrýpe. Pero oĩ otra sugerencia ininteresante avei. Elee jave peteĩ persona he'i va'ekue, eñeha'ã ehechauka mba'éichapa oñeñandu ra'e pe persona. Pero ani reexageraiterei, ¿verdad? Así que realmente agradecemos tu parte, tu lectura, por hacerla de esta forma. Gracias, Miguel. Bueno, ko'ág̃a ñañepyrũta la siguiente sección, ñambo'e porãve hag̃ua. Primeramente, jahechamína pe primera conversación. Ko ocasión-pe, ñane hermana Luisa ha Mayra Portillo eh, ojeprepara. Jahechamína upéva. Iporãiterei, iporãite la revistakuéra. Ha iporãiterei enterove iporã. Ikatu reelehi peteĩ ndegustavéva enterovéva oñe'ẽ Ñandejárare ha avei ikatu nepytyvõiterei. Ah, iporãite, che ajerovia Ñandejárare, péro sapy'ánte nantendéi heta mba'e. Mba'éichapa nde réra? Che réra ha'e Mayra. Bueno, che Luisa. Rontende, pórke reikuaápa mba'érepa upéva, pórke hetaiterei mba'e ivaíva ojepasa, ha upévare la hénte ndoikuaái moõguipa ou ko'ã tánto sufrimiénto ha máva káusarepa jasufri. Ha upéva katu la che nantendeíva, hi'arive la ohasa asyvéva ha'e umi inosénte. Kláro, itristetereíva umíva Pórke la mitãkuéranga, la umi mitãmimi la ohasa asyetereíva. Péro ikatúpa releemi ñandéve Santiago 1:13, pe Biblia rupive tokontesta ndéve. Si, oĩramo ohasa asýva aníkena he'i, Ñandejára cheprova hína, pórke avave ndaikatúi oprova Ñandejárape va'e vaípe, ha ha'e ndoprovái avei avavépe va'e vaípe. Iporãiterei la nde lectura, Mayra. Entonces, máva káusarepa oiko ko'ã mba'e vai? He'íva ke Ñandejára ndoprovái avavépe va'e vaípe. Si, upeichaite. Péro Ñandejára ko'ẽrõitéma omoĩmbáta las kósa en su lugár. Así ke ko'ẽrõitéma ohasapáta entéro mba'e. Péro ikatúpa ame'ẽ nde ko rrevísta kóa aguerekóva chendie oñe'ẽva ko sufrimiéntore? Bueno, gracias mante aleéta. Bueno, ko'ápe ore vierneskue roĩ ko exhibidoreve. Rehasakuévo escuela-gui rejukuévo, ikatúpa reju ñañemongetave hag̃ua ha upépe aexplikáta ndéve máva káusarepa oĩ ko sufrimiento. Bueno, ahasávo ha ahecha jeýramo peẽme ñañemongetamíta. Bueno, roha'arõta entonces. Muchísimas gracias, Luisa, ha Mayra avei iporãiterei pende, pende parte. Realmente ro disfruta pende asignación, pejeprepara porã haguére. Gracias mante, hermanas. Hermana Luisa, la lección era justamente la 12. Dice, eñe'ẽ mborayhúpe. Bueno, jahechaháicha nde rejapo péicha. Porque oĩ peteĩ punto he'íva ehechauka rehayhuha umi nerendúvape, no? Dice, upearã neñe'ẽ rory ha hendaitépe ejapo umi gesto. Nde rováre ojekuaa va'erã eñeinteresaha umi nerendúvape. Ha py'ỹinte epukavy va'erã. Bueno, ha nde rejapo péicha, ¿no? Prestamos atención y el amor lo demostraba en todo, ¿no? En la forma, la amabilidad, la empatía al hablar. Cómo le respondió a la joven, ¿no? Que muy bien también tuvo la parte de Mayra. Así que gracias mante Luisa, ha Mayra, por ahí te la pende participación. Ko'ág̃a jahechamína pe otra parte. Ahora la revisita. Ñane hermana Natalín Barrios ha nuestra hermana Micaela ojeprepara kuri ojapo hag̃ua ko parte. Jahechamína. Hola, Mica. Avy'a rotopa jey haguére. Hola, Nati. Che avy'a avei rohechávo. Avy'a upéicharõ, Mica. Akokuehe ñanemongetárõ guare jahechákuri ndaikatúi ja'e ke ñanembosufri Ñandejára káusare. Ha nde ere kuri chéve aretereíma reikuaase hague máva káusarepa jasufri. Sí, sí, chemandu'a. Bueno, ikatu ñambohovái ko porandu Biblia rupive, sí? Jaleemína la he'íva Primera de Juan, la primera carta de Juan, capítulo 5, versículo 19. Che aleéta ñandéve. Jaikuaa ningo ñande jajuha Ñandejáragui, péro ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe. Upévare Mica según ko texto, mávapa, máva káusarepa jasufri? Ha upépe he'i ke ko múndo kompletoite oĩ pe aña poguýpe, he'i. Upeichaite, iporã la nde respuesta. Pe aña ha'e pe Satanás el diablo. Ha ha'e ningo iñepyrũme ha'e peteĩ ha'e va'ekue peteĩ espíritu ha oĩta oĩ va'ekue Ñandejárandi. Péro upéi ha'e omboyke pe añetegua. Upévare ikatu ja'e ke Satanás ha'eha peteĩ dictador iñañaitereíva, ipy'ahatãva. Ha ha'e ovy'a ohechávo mba'éichapa osufri umi hénte ko múndope. Upévare Mica, ikatu ja'e ke umi hénte oĩva ko múndope osufri Satanás káusare, ndaha'éi Ñandejára káusare. Ah, ko'ág̃a entendéma. Péro Nati, si Satanás káusare jasufri, mba'éichapa oñeñandu Ñandejára ohechávo jasufriha? Iporãiterei ko pregúnta. Péro mba'épa nde ere aju jeýramo pe semána oúvape ha ñambohovái la Biblia rupive ko porandu? Ha avei ikatu jaiporu ko folléto hérava Jaikóta vy'ápe pára siémpre! Ha ko folléto rupive ikatu jajeroviave umi promésa Jehová ojapóva. Ha avei roinvitase ndéve peteĩ rreunión ojejapótava ore salónpe ko domingo 15:30 órape. Ha ko rreunión oĩ peteĩ conferencia ha justamente ombohovái ko porandu, Mba'épa nde ere jajapóramo los arreglos ha jaha hag̃ua oñondive? Oĩma, Nati. Gracias mante. Gracias mante avei, Natalín ha hermana Micaela avei, iporãiterei pende parte, pende preparación. Natalín, de caso, la asignación oreko pe punto número 18. Justamente dice, embo'e peteĩ mba'e ipyahúva. La lección, ¿no? Mba'épa he'ise? Bueno, emopensava'erã umi nerendúvape. Justamente, ya al final quería saber un poco más, Mica, ¿no? La hizo pensar. Opa rire nde parte dice ha'ekuéra oñandúva'erã oaprende hag̃ua, hague, perdón, peteĩ mba'e ipyahúva. Ha nde rejapo péicha, Natali, porque justamente en esta ocasión remyesakã porã otro mba'e, ¿no? Justamente la llamadita, la notita o la lamparita que está ahí al costado dice, Iporãvéta reipurúramo hetave tiempo, remyesakã hag̃ua umi mba'e pyahu rembo'eséva, ha sa'ivénte reñe'ẽ umi mba'e oikuaámavare voi umi nerendúva. Ya sabía que Dios no es el causante. Entonces ahora te concentraste en lo nuevo, ¿no? Justamente esa colección. Así que gracias, Mandé Natalín, de preparación, Javi, hermana Micaela, por la ayuda. Bueno, ya sabe otra parte, estudio bíblico, ¿no? Upearã, como este día, oye, prepara kuriña hermana Cristina, Javi, nuestra hermana Diana Portillo. Ha'ekuéra oipurúta la lección 5, el punto número 6, ha avei oipuru, jaipuru, oipurúta pe recuadro. Jahechamína. Bueno, iporã ko'ág̃a jahecháta pe párrafo 6, no? Pe párrafo he'i pe libro enterovépe La Biblia peteĩ lívro enterovépe guarã. La Biblia ningo ha'e pe pe lívro ojetradusivéva ha oñemoguahẽva hetave lugárpe ko múndope. Ndaipóri ótro lívro oihupytýva chupe. Ha ko párrafo osita Hechos 10, 34, 35. Ikatúpa relee? Aleéta. Upe Pedro oñepyrũ oñe'ẽ ha he'i, Ko'ág̃a añetehápe aentende Ñandejára otrataha enterovépe peteĩchaite. Ha'e oguerohory entéro umi ojapóvape iporãva ha orrespetáva chupe ipy'aite guive, taha'e ha'éva nasiónpe. Upeichaite. Gracias. Ko'ág̃a jahecháta mba'éicha pe tenda oexplika ko texto. Rehechápa umi diferente persona ha umi diferente raza oleehína la Bíbliape? Si, opaichagua paíspe. Ciertoha. Upévare pe tanga he'i ke haimete el 100% de umi oikóva ko múndope ikatu olee la Biblia peteĩ idioma oñentendévape. Péro upe ára oñeimprimi va'ekue hetaiterei Biblia peve. Ajépa? Mboýpa he'i ko tanga imprimi Biblia? 5000 millón la Biblia rupi oñeimprimi térã ojejapo. Ndaipóri ótro lívro ohupytýva chupe. Si, upeichaite. Ndaipóri ótro lívro ohupytýva chupe. Mba'épa repensa ndéve? Mba'érepa Ñandejára oipota ojetradusi ñe'ẽ hetaiterei idióma ha oñemoguahẽ oparupiete? Pórke Jehová oipota enterove persóna oikuaa porã chupe. Upeichaite. Upévare ohechauka Jehová ohayhueterei enterovépe, he'iháicha Hechos que ya leímos, ¿no? Aquí jatopáta otra cualidad Jehová orekóva ndajahecháiva gueteri. Ko cualidad ha'e que Jehová ndaha'éi parcial. Upévare ojapo va'ekue ojetradusi heta idiómape. Mboýpa idioma he'i pe tanga? 3000 idiómape, taha'e completo térã en parte. Upeichaite. Hetaiterei idioma, ajépa? Avei ramoite jareko la Biblia en Internétpe. Por ejemplo, pe tanga ohechauka peteĩ karai oleehíma la Biblia internet tablet rupíre. Y avei ko, ko, kuñakarai o kuña olee la Biblia teléfono rupive, ¿no? Así que heta forma olee hína la Biblia. Pero mba'e, mba'épa ndéve ndegustave la Biblia-gui? Ha'eha pe aranduka añoite hetave áño oguerekóvagui umi consejo ha guía orekóva ideprovécho gueterei ko'ág̃a peve. Iporã. Este, pero oĩramo peteĩ persona he'íva, La Biblia ningo peteĩ libro tuicha, kuimba'érente kuimba'ekuérante oescribiva'ekue. Mba'épa nde rembohovái? Che he'i chupe la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ. Iporã, no? Pero mba'érepa nde erei segura la Biblia ha'eha Ñandejára Ñe'ẽ? Pórke jahechávo la Biblia ogia ñande rekove. Jahecha umi mba'e porã osẽva ha upéva chekonvense la Biblia ouha Ñandejáragui. Muy bien, iporã. Jahecha ko'ág̃a pe resumen. Muy bien, hermanas. Realmente iporãiterei avei pende participación, pe preparación avei, pe esfuerzo pejapóva ko este día. Osẽ porã pe pende parte, oñentende porã la estudio. Gracias, Cristina, ha avei Dayana también, iporãiterei, salió muy bien. Bueno, Cristina, también, ¿no? De caso, de asignación, oreko pe punto 18, embo'e peteĩ mba'e ipyahúva, ¿no? La misma cosa. Mba'e parte ikatu jaresalta? Bueno, pe primer punto dice, aparte mba'éichapa ikatu rejapo, oĩ peteĩ partecita he'i dice eipytyvõ umi nerendúvape oaprende hag̃ua peteĩ mba'e ipyahúva upe témagui. Ha justamente nde rejapo péicha, porque seguramente ella entendía que la Biblia es la palabra de Dios. Pero nde reipuru ko ta'anga ha umi detalle oñemencionáva upépe, ¿no? Jarresalta hag̃ua peteĩ mba'e, ¿no? ¿Por qué, no? ¿Por qué Jehová hace esto? Para que todos tengamos la Biblia, ¿no? ¿Cuál es el deseo de él? Así que realmente nde rejapo porã ko parte, Cristina, roagradece ndéve ha avei Dayana también de participación. Ha entéro umi oparticipáva ko este día. Realmente hemos disfrutado unos excelentes asignaciones. Bueno, péicha ñaguahẽ pe última parte, jaiko cristiano teéicha, ¿no? Así que ñañepyrũ hag̃ua ko parte, poinvita, hermanokuéra, pepy'ami hag̃ua, ha japurahéi oñondive la canción número 68. Canción 68, hérava Ñañotỹ pe semilla. Justamente como tenía relación este cántico, ñahendumína ko'ág̃a pe siguiente tema. Ha ñaime invitado avei japarticipa hag̃ua. Ko tema ha'e eipuru pe libro pyahu umi estudiante ojeroviave hag̃ua Jehová ha Jesúsre. Ñane hermano Ariel Portillo ojapóta ko parte. Bien, ko'ág̃a jahechami mba'éicha ikatu ideprovécho pe lívro pyahu. Ikatu hag̃uáicha ñamoheñói pe jerovia tapichakuérape. Tekotevẽpa ñemopu'ã ñande jerovia? Upeichaite. Hebréospe ningo he'i 11:6, Jerovia'ỹre ndaikatúi Ñandejára ñandeguerohory. Pe jerovia ndaha'éi va'erã péicha péichante. Primera a los Corintios capítulo 3, versículos 13 he'i, Pe jerovia oñemopyenda porã va'erã, añete ohecha va'erã mba'eichaite pevépa jajerovia hína. Pe lívro Jaikóta vy'ápe pára siémpre nepytyvõta remopu'ã hag̃ua pe jerovia isimiénto porã ojejapóva umi materiál iporãitereívagui. Jagradesete ko hi'upy oúva ko lívro ijojaha'ỹvare. Umi téxto orekóva rupive ikatu omopu'ãmongetakuaa chupe. Umi ta'anga iporã porãva ha vidéo oporopytyvõ og̃uahẽ hag̃ua pe estudiánte korasõme. Jahechami mba'éicha jaipurukuaa ko mba'e. Avei jahecháta iñimportanteha pe mbo'ehára ojeprepara. Por ejemplo, por ejemplo, alguno-pe ijetu'u orovia ikatuha oiko chugui Jehová amígoramo. Jahechamína pe video Edifique la fe de otros Jehováre, ohóva pe lívro he'ívandi. Peichaite, jahasa pe séipe. Mba'éichapa Jehová oipytyvõ iñamigokuérape? Casey ikatu eike he'ihápe, Jehová tuichaiterei chepytyvõ. Arekórõ guare catorce áño, oñepyrũ cheafekta umi mba'e oiko va'ekue cherehe che mitãme. Ha'etévaicha chéve ha'eha che kúlpa umi mba'e oiko va'ekue cherehe. La Biblia rupive ahechakuaa mba'eichaitépa Jehová cherayhu ha ombohasaha chéve ipo chepytyvõ ha chemombarete hag̃ua. Upéva chembovy'aiterei. Ha'e imandu'a peteĩ téxto he'ívare ke Jehová oñakaramaha ñanderehe. Ikatúpa relee Isaías 41, 10 ha 13? Sípa. Ani rekyhyje, pórke che aĩ nde ykére. Che ningo nde Jára, upévare ani rejepy'apy. Che romombaretéta ha roipytyvõta. Che po deréchape añakaramáta nderehe ha rogueraháta tape porãre. Ha pe trece, Che ningo Jehová nde Jára ha añakarama hatãta nderehe, nde po deréchagui rojagarráta. Che ningo ha'e ndéve, ani rekyhyje, che roipytyvõta. Mba'épa Jehová opromete ojapotaha enterove iñamígo rehehápe? Ñanepytyvõtaha jakyhyje jave. Peichaite. Péro ñamañamiéna umi detállere. Che romombaretéta, roipytyvõta, añakãramáta nderehe. Peichagua amígo piko ikatúnte nepytyvõ o nepytyvõse voi? Chéngo ndapensáiva Ñandejára Jehová péichaha. Ndépa ere Jehová ikatuha ha'e ñane amigoite? Ikatu. Mba'ére? Pe versíkulo diézpe he'i Jehová ome'ẽha ndéve ipo. Mavaitévapa? Ipo derécha. Ha versíkulo trécepe he'i oñakaramaha nde póre. Maitéarepa? Che deréchare. Mba'éichaiko? Casey epu'ãmína. Jehová piko oĩ hína nde ykére? oñakarama hag̃ua nde póre? O será que oĩ. Che renondépe. Peichaite, ipo deréchape ndejagarra nde po deréchagui, oĩ ne renondépe, nenohẽ hag̃ua oka gotyo. Mba'e situasiónguipa Jehová neguenohẽ? Che rekove. Ndaisentídoi kuri. Péva jahupyty Jehová ha'e rupi ñane amígo. Ha amáske ñañe'ẽ hendive pe amista imbareteve. Jahechána mba'éichapa ikatu jajapo péva. Mba'érepa ikatu ja'e pe ermána ojeprepara porã hague ijestudiorã? Ermáno Gabriel, por favor. Ko ermána ndojapói estúdio péicha péichante, no. Ha'e ojepy'amongeta mba'éichapa ikatu opoko ikorasõre ha ojapo upéva. Oiporu por ehémplo peteĩ téxto, avei peteĩ ehémplo opytyvõ hag̃ua umi estudiántepe, pe estudiánte, estudiántepe. Upeichaite. Débora, por favor. Ha pe estudiánte ohechávo pe vidéo, pe mbo'ehára, pe maéstra ohecha hováre, no? Iñatenta mba'éichapa ombohovái pe estudiánte. Ha upéva ohechauka ke ha'e oikuaáma mba'épa oĩ pe vidéo ha la interesavéva chupe ha'e mba'éichapa ikatu oipytyvõ pe estudiánte pe reacción rupive. Claro, estaba atenta, ¿no? Segunda porandu dice, olee rire Isaías 41, 10 ha 13. Mba'eichagua porandúpa oipuru pe hermana iñestudiante he'i hag̃ua chupe la opensáva? Hermana Cristina, por favor. La hermana oporandu estudiántepe mba'e situación Jehová oguenohẽ chupe. Entonces hizo que estudiante o pensara, ¿no? Y sintiera que Jehová la ayudó. Claro, peichaite. Hermana Jerónima, por favor. Jahechakuaa ko oipurukuaa pe hermana pe texto porque omyesakã chupe mba'e fórmapa oĩ hína. Ojapo chupe la porandu ha he'i chupe Jehovápa oĩ nde yképe, nde ykére. Ha ohechakuaa pe estudiante nahániri, porque pe justo pe hermano oinvita chupe opu'ã hag̃ua, ha mano derecha, ha pe 13-pe pe mano derecha, entonces mba'éicha oĩ ndehegui he'i chupe. Entonces upépe oñeme'ẽ en cuenta pe estudiante que oĩha henondépe, así que upéicha ha'e oipuru porã pe texto omopenda, omopyenda ha omopensa porã hag̃ua pe estudiante-pe. Claro, peichaite. Tercera porandu he'i, Mba'éichapa oñeñandu pe estudiante ohecha rire pe video ha olee rire umi texto? Familia Portillo, por favor. Oguereko peteĩ efecto positivoiterei, oñe'ẽvo ko téma rehe ha profundizar en él, ohechakuaa Jehová oguenohẽ hague chupe peteĩ vida sin sentido-gui ha ko'ág̃a oreko sentido, péva opokoiterei ikorasõre. Aguyje. Hermana Luisa, por favor. Pe maestra isensibleterei ha oobserva porã chupe ha ohecha pe mba'eichaitépa oñemociona ha pe pe empatía outiliza ichupe ha oexplica porã chupe oñemoĩ ilugarpe. Aguyje. Ko'ág̃a jahecha ambue punto umi tapicha noentendeporãiva jepi pe rreskátegui ha mba'éicha pe rregálo oúva Jehovágui ojapo va'ekue ñanderehe. Péicha japytyvõ va'erã omomba'e hag̃ua upe sakrifísio. Pe vidéo oúvape jahechami unas kuántas kósas ha upéi ñaanalisa oñondive. Pe última pregúnta de rrepáso he'i, Mba'éichapa Jesús sakrifísio ikatu nepytyvõ? Aikuaa ha'eva'erãha oñeperdonaha chéve che pekádo. Péro no kréo la chéve cheperdona. Ha mba'ére repensa péicha? Che aĩ segúro peichaha. Amotenondeve kuri che traváho che famíliape rangue. Lastimosamente. Luis, ehecha pe párte einvestiga hag̃ua. Eikemína he'ihápe ikatu piko Jehová operdona umi pekádo ivaivéva jepe? Aikéma? Eleemína pe párrafo dos ikatúrõ. Dale. Oĩ tapicha oñeporandúva operdonánepa chupe Ñandejára umi mba'e vai ojapo va'ekuére. Javy'a jaikuaávo la Biblia he'iha, Jesús ruguy ñanemopotĩ opa ñane rembiapo vaikuégui. Añetehápe taha'e ha'éva umi mba'e vai jajapóva, Jehová katuete ñaneperdonáta ñañarrepentíramo ñande py'aite guive. Jesús ruguy ñanemopotĩ entéro umi ñane rembiapo vaígui. Jesús sakrifísio rupive, Jehová operdona ñande pekadokuéra, umi ivaivéva jepe, ha ñanemoag̃ui ijehe. Péro Juan, mba'éicha piko álgien neperdona reítante? Ndaha'éiko ñaneperdona reínteva. Ehecha pe téxto oĩva pépe, Isaías 1:18. Si ahecha. Ikatúiko eleemi. Upéi Jehová he'i jey, Peju che rendápe ñañemongeta hag̃ua, ha che poipytyvõta peiko porã jey hag̃ua chendive. Pende pekadokuéra pytãramo jepe tuguýicha, opytáta morotĩ asy pe niéveicha. Pene rembiapo vai. Upéicharõ, Jehová ikatu operdona ñande pekadokuéra jaiko porã jeýramo hendive. Entonces Luis, nde, mba'e epensa he'iseha upéva? Ajapo arãha iporãva. Añeha'ã hína. Héẽ, oĩ porã péa. Péro tekotevẽ avei ótra kósa. Si, añarrepenti arã. Ha añarrepenti. Upéva ningo iporãiterei, Luis. Avei oĩ ótra kósa. Eheja Jehová tanepytyvõ ejapo hag̃ua álgo ijetu'uvéva. Tanepytyvõ nde voi reñeperdona hag̃ua. Jesús omano che rehehápe. Aikotevẽmievéta tiémpo antende porã hag̃ua upéva. Oĩ porã. Ñañembo'éna upéicharõ ñatermina hag̃ua, ha jajerure Jehovápe tanepytyvõ ejeroviave hag̃ua pe rreskátere ha ha'e ikatuha neperdona. Ha upéi nde eñembo'e vove, ikatu avei ejerure chupe upéva. Grásia. Oĩma. Ñañembo'e upéicharõ. Jehová, ore Ru reiméva yvágape. Porandu he'i, Mba'érepa ikatu ja'e pe ermáno ojeprepara porã hague ijestudiorã? Hermana Cristina, por favor. Eh, la parte eh, investiga jagua, upytyvõ jagua estudiante, ¿no? Es decir, la parte donde hay videos y artículos, eh, él lo sabía lo que había porque lo mandó a un lugar específico. Exactamente, ¿no? Se ve que el mbo'ehára hizo su trabajo, ¿no? Bien. Segunda porandu he'i, Mba'éichapa pe ermáno oipuru pe párte hérava einvestiga hag̃ua oipytyvõ hag̃ua iñestudiántepe? Mi hermana Jerónima, por favor. Ha justamente upépe oĩ pe texto jajépa ha he'i chupe oleemi hag̃ua. Ha entonces olee pe estudiante ontende mba'éichapa Jehová ikatu operdona pe situación ijetu'uvéva jepe. Hermana Débora. Poravo pe parte ha'e oikuaa ke pe estudiante oikotevẽva, ndaha'éi oimeraẽ no, sino que ha'e oikuaa porã mba'épa oipytyvõta katuete chupe. Upeichaite. Última porandu he'i, Mba'érepa iñimportantete ñane estudiante oñembo'ekuaa? Hermano líder, por favor. Ha upéva oipytyvõta chupe ikatu hag̃uáicha oavri Jehovápe ikorasõ ha avei ikatu hag̃uáicha okakuaa en sentido espiritual. Aguyje. Hermano Francisco, por favor. Ha ndaha'éi voi upévante, sino que ko'ág̃a oñembo'ekuaápe ha'e voi oñemoag̃uivéta Jehováre ha péva oipytyvõta imbareteve hag̃ua ijerovia. Upeichaite. Muy bien, ipahápe ikatu jahecha ko lívro ojeprepara ñag̃uahẽ hag̃ua umi hénte korasõ ha okuvri hag̃ua umi nesesida orekóva jepi. Jajepreparákena ha Jehová ñanepytyvõ rupi ikatúta ñaporopytyvõ porã ha ñamoĩ peteĩ jerovia mbarete umi tapichakuéra korasõme. Muchísimas gracias, Ariel. Lo agradecen debe de parte, de parte avei mi comentario iporãitereíva. Tuichaiterei ñanepytyvõ ko'ã video jahecháva angete. Bueno, péicha ñaguahẽ pe última parte ko este día pe estudio bíblico congregación pegua. Ñane hermano líder oreko icargo pe ko estudio. Ko este día ñahesa'ỹijóta pe ñande libro Jaikóta vy'ápe para siempre, pe lección 9. Ha justo pe título ha'e hína Iñembo'e Ñandejárape iñemo'ag̃uive hag̃ua hese. Ko este día ñaaprendéta mba'érepa iñimportante pe oración ha mba'eichaitépa ñaneipytyvõ péva jaipurúramo hendápe porã. Upévare ikatu a veces ajépa ñañeporandu eh, Mba'épa tekotevẽ ajépa reikotevẽpa consuelo ha esperanza, oĩpa álgo ndepy'apýva térã reikuaasetereíva, reñemoag̃uisevépa Jehováre? Bueno, pe ñembo'e oipytyvõ ñaneipytyvõtapa pe situasiónpe ajépa. Ha oiméramo reikuaase mba'éichapa ñañembo'e va'erã, Ohendúpa Ñandejára entéro oñembo'e? Mba'épa rejapo va'erã Ñandejára ohendu hag̃ua ne ñembo'e? Ko leksión pe ñarrespondéta ko'ã porandu. Upévare jajeruréta ñande ermánope olee hag̃ua ñandéve pe mávapepa ñañembo'e va'erã ha mba'épa ikatu ja'e ñande ñembo'épe. Por favor, los tres párrafos, hermano. Jesús oñembo'e va'ekue Jehovápe añoite, ha he'i ñande avei jajapo va'erã upéicha. Ha'e he'i, Peñembo'e va'erã péicha, Ore Ru reiméva yvágape. Amáske ñañembo'e Jehovápe, ñañemoag̃uive hese. Ñañembo'e jave ikatu ñañe'ẽ Ñandejárandi hetaiterei mba'ére. Péro ñanerendu hag̃ua umi mba'e jajeruréva oĩ porã va'erã ha ha'e la ha'e oipotávandi. La Biblia he'i, Oimeraẽ mba'e jajeruréva Ñandejárape oĩ porãramo hembipotándi, ha'e ñanerendúta. Jesús ohechauka va'ekue mba'e mba'e rehépa ikatu ñañembo'e Ñandejárape. Iporã jajerure Ñandejárape umi mba'e ñandepy'apývare, péro ñanemandu'a va'erã iñimportanteha jaagradese chupe ha jajerure avei toipytyvõ umi ótrope. Mba'éichapa ñañembo'e va'erã? La Biblia ñanemokyre'ỹ ñamombe'upaite hag̃ua Ñandejárape umi mba'e oĩva ñande py'apýpe. Upéicharõ, ñañembo'e jave ñamombe'upaite va'erã Ñandejárape mba'éichapa ñañeñandu. Ikatu ñañembo'e Ñandejárape en voz alta, ñande py'apýpente, oimeha óra ha oimeha lugárpe. Péro siémpre jahechauka va'erã jarrespetaha chupe jajapóvo upéva. Mba'éichapa Ñandejára orresponde ñane ñembo'e? Jehová ojapo upéva de diferénte fórma. Por ehémplo, ome'ẽ ñandéve Iñe'ẽ la Biblia ha upépe oñerresponde umi mba'e jaikuaaséva jepi. Upévare, Salmo 19:7-pe he'i voi Ñandejára Ñe'ẽ ikatuha omoarandu umi ndoikuaáivape mba'eve. Avei, Ñandejára ikatu ñanepytyvõ ñaime hag̃ua trankílo ñambohovái jave umi mba'e ijetu'úva. Ha sapy'ánte katu ojevale ótro isiérvore ñanepytyvõ hag̃ua tekotevẽramo. Aguyje hermano Joel Barrios, nde lectura iporãiterei. Ko'ág̃a ñambohováita parte por parte ko'ã párrafo ojeleeva'ekue. Pe primer porandu jarrepeti jey, mávapepa ñañembo'eva'erã ha mba'épa ikatu ja'e ñane ñembo'épe. Hermano Elvis. Jajapo va'erã ojapo haguéicha kuri Jesús, ha'e oñembo'e va'ekue Jehovápe añoite ha avei ñanembo'e va'ekue kuri mba'éichapa ñañembo'e va'erã. Ha'e he'i kuri ke ñañembo'e va'erã ore Ru reiméva yvágape. Upéicha, aguyje. Santiago. A Jehová. Gracias, Santiago. Yaleemina, por favor, Mateo capítulo 6, el versículo 9 al 13. Ya lloreta el autor. Hermano Ariel. Peẽ peñembo'e va'erã péicha, Ore Ru reiméva yvágape, toñembotuicha nde réra, tou ne rréino, tojejapo ne voluntad ko yvy ape ári ojejapoháicha yvágape. Eme'ẽna oréve ore rembi'urã ko este diarã. Oreperdonamína ropeka haguére, ore roperdonaháicha avei umi opekávape ore kóntrape. Ani rehecha ro'a ñuhãme, síno oresalva Satanásgui. Aguyje, hermano. Entonces, pe porandu, mba'e ikatu ja'e ñane ñembo'épe, según contexto. Hermana Mimi. Ha iporã jajerure Ñandejárape ñande umi ñandepy'apývare, no? Ha ñanemandu'a va'erã avei iñimportanteveha jaagradece chupe, jajerure ñaipytyvõ ótrope. Eso ahí está, ¿no? Hermana Cristina. Avei ñambotuicha Jehová réra, ¿no? Porque Jesús dijo, toñembotuicha nde réra. Entonces, no solo orarle a Jehová, sino ombotuicha Jehová réra. Avei ojerure irreino ou. Eso ahí está, ¿no? Upéicha, aguyje. Hermana Juana. Avei he'iháicha ko párrafo-pe, no, que ikatu jajerure chupe hetaiterei mba'e, siempre y cuando oĩ porã, he'i que oĩ porã amo hembipota, ndi he'iháicha Juan, primera de Juan 5:14, no? Ha ha'e siempre ñanerendúta. Ha iporã jaagradece he'i haguéicha avei hermana Cristina, ajépa, jaagradece chupe entero mba'ére. Ndaha'éi jajerurénte va'erã ñande jaipota guive ñanemandu'a jajerure hag̃ua chupe, pero ha'e ome'ẽ ñande, pero ñanemandu'a va'erã avei que siempre jaagradece hag̃ua chupe, no? Porque ha'e rupive entero mba'e jahupyty. Upéicha, aguyje, hermana Juana. Entonces, ko párrafo-pe omyesakã ñandéve ikatuha jajerure Jehovápe entéro mba'e ñandepy'apýva, ajépa. Péro jahechavéta ikatu oĩ álgo ñandepy'apýva ke Jehová ohecha ke naiporãiha, ajépa. Upéva jahecháta ág̃a amo ótro Pe porandu párrafo 2-pe g̃uarã, mba'éichapa ñañembo'e va'erã? Hermano Sergio. Claro, ahí heta, heta forma, ¿no? En voz alta, dice ñande py'apýpente, oimeha hora, oimeha lugar-pe, pero siempre jahechaukava'erã respeto, ¿no? Ñañembo'éramo. Ha cada que ñañembo'e, bueno, interesante ko parte, ¿no? He'íva, que ñamombe'upaiteva'erã chupe umi mba'e ñande py'apýva, por ejemplo. Eso, upéicha. Hermano Barrios. Iporãite ko ajépa ke he'i ke ikatu ñañembo'e Ñandejárape oimeha hora ha oimeha lugar-pe. Ajépa eh, ko mba'e ha'e peteĩ privilegio ijojaha'ỹva jaguerekóva, porque ñande, por ejemplo, ñañemongetaséramo peteĩ mburuvichándi, ndaikatumo'ãi péicha péichante ha oimeraẽ hora, sino oiko va'erã peteĩ cita ha ehecha va'erã oñatendépa nderehe, pero Ñandejára he'i que oimeraẽ hora ha oimeraẽ lugar-pe ha'e ñanerendu. Upéicha, aguyje. Ha upéva omopyrenda Salmo 62, 8, versículo 8, ajépa. Upévare. Bueno, pe otro porandu, pe porandu 3, Mba'éichapa Ñandejára orresponde ñane ñembo'e? Hermana Laura. Jehová oipuru diferente mba'e orresponde hag̃ua ñane ñembo'e. Por ejemplo, iñe'ẽ rupive ikatu ñanemoaranduve, he'iháicha Salmos 19:7, ha avei Ñandejára ojevale ótro siérvore ñanepytyvõ hag̃ua. Eso, aguyje. Jaleemína, por favor, Santiago, capítulo 1, el versículo 5. Hermano Mirna Mato, por favor. Upéicharõ, oĩramo pende apytépe oikotevẽva arandu, ojerure meme va'erã Ñandejárape, ha ha'e ome'ẽta chupe, pórke Ñandejára ipojera ome'ẽ hag̃ua upéva enterovépe, ha ndaipochymo'ãi upe ojerurévandi. Aguyje Mirna iporã nde lectura. Entonces, según contexto, mba'e ikatu ijerure avei Jehovápe? Hermana Mimi. Ha ikatu jajerure chupe ñanearandu hag̃ua, no? Porque heta veces ndajaikuaái una cosa, no? Entonces jajerure chupe ha'e ome'ẽta ñandéve porque ha'e he'i que ndaipochymo'ãi jajerurérõ chupe. Eso, upéicha, aguyje. Hermana Luisa. Ikatu avei jajerure chupe ñanepytyvõ hag̃ua, ñaĩ hag̃ua tranquilo jahasa asy jave, ha sapy'ánte ikatu ojevale ótro isiérvore ñanepytyvõ hag̃ua ñaikotevẽramo. Eso, upéicha. Kóa ko punto iñimportante jarresalta, porque muchas veces ikatu ñande ñañembo'e Jehovápe, jajerure chupe algo. Ajépa. Ha Jehová, mba'e he'i ko parte final ikatu ojevale mávare. Hermana, hermano Francisco. Ikatu hína ojevale otro ñane hermano-re, peteĩ, o sea, ja'e porãse g̃uarã ndaha'éi ñane familia pegua, sino que peteĩ ñane hermano congregación pegua, ñane familia en el pueblo de Jehová, no? Ha ha'e ikatu ojevale umívare o peteĩ discurso-re, peteĩ tema-re, ikatúva ñanepytyvõ o térã ome'ẽ ñandéve pe respuesta ñane ñembo'épe. Eso, upeichaite. Ha Jehová ikatu hag̃uáicha ojevale ñanderehe, ñande ñañe'ẽ atento, porque Jehová ikatu a veces ohechauka ñandéve alguna necesidad de nuestros hermanos. Pero lo vemos y hacemos la vista gorda. Es como que le decimos a Jehová, no, mándale a otro. ¿No? Bueno, ko'ág̃a ja jahechamína mba'épa rejapova'erã Ñandejára oguerohory hag̃ua ne ñembo'e ha mba'éichapa upéva ideprovechoiterei ndéve. Por ejemplo, pe punto 4, mba'épa jajapova'erã Ñandejára ñane ñanerendu hag̃ua. Upearã jahecháta peteĩ video, pero pe video oĩ pe porandu péva, mba'épa Ñandejára oreko en cuenta odesidi hag̃ua ohendútapa ñane ñembo'e. Ñambohováita pe video jahecha rire. La Biblia he'i Ñandejára ohenduha umi hénte ñembo'e. Ha'e ohendu ñañembo'éramo ñande py'apýpe jepe. Mba'éichapa ojapo upéva? Ñandejára ningo ha'e avei ñande Apohare, ha oentende porã mba'éichapa omba'apo ñane ménte. Ha'e voi ñandekrea va'ekue. Upévare ha'e ikatu oikuaa mba'épa ñapensa ha ohendu ñañembo'e jave chupe kirirĩháme jepe. Ñandejára Jehová oñeinteresa nderehe taha'e ha'éva pe lugár reikoha. ha nentende, taha'e ha'éva pe idióma reñe'ẽva. Péro, ohendúpa Ñandejára entéro ñembo'e? Eñeimahinamína peteĩ karai ohechaha iñempleádo omondávo chupe. Pe karai oñe'ẽ hendive, ha primerorã iñempleádo ijapu ha omoĩ heta exkúsa. Pe karai ohendúramo jepe chupe, ndoaseptái la iñempleádo he'íva. Upéicha avei Ñandejára ndoaseptái entéro ñembo'e. Por ehémplo, ohendútapa peteĩ oñembo'évape ogana hag̃ua huegohápe? Ohendútapa peteĩ kuimba'e omaltratáva hembirekópe upe rire ojeruréramo chupe ivendisión? Ohendútapa umi soldádope ojeruréramo ogana hag̃ua ikontrariokuérape, ha upe aja pe ótro ehérsito ojerure avei upéva? Oaseptátapa Ñandejára umichagua ñembo'e? Jahecha porã upéicharõ Ñandejára nohenduiha ñane ñembo'e jajeruréramo peteĩ mba'e ha'e he'íva oĩ vaiha. Péro rejapóramo jepe kuri heta mba'e noĩporãiva, Ñandejára katuete nerenduséta oimérõ nde py'aite guive reñemoag̃uise hese ha reipota neperdona ha nemoarandu. Ñandejára katuete ohendu umi oñeha'ãmbaitévape ojapo umi mba'e ha'e oguerohorýva. Ko vidéope g̃uarã kuri mba'épa Ñandejára oreko enkuénta odesidi hag̃ua ohendútapa ñane ñembo'e. Hermano Elvis. Ha Ñandejára ojefiha jepa mba'eichagua persónapa hína la oñembo'éva chupe ha mba'e mba'épa la ojeruréva chupe. Upéicha, aguyje. Y familia Portillo, Kiara, Débora. Claro, o depende de lo que le decimos, ¿no? Lo que le pedimos. Pe video ikatu rehecha umi hénte ojerureha Ñandejárape umi mba'e péro ojapo rire umi mba'e vai, térã otros con motivos incorrectos como por ejemplo el egoísmo. Así que Jehová ndoaceptái ni nohendúi estas oraciones. Peichaite, hesakuaitépe. Así que jahechakuaa que Jehová, sí, hermana Cristina. Jehová o, o, que Jehová he'i que no juzgar, no matar. Así que upe ejército ojerure ganar y matar al otro. Entonces, seguroite Jehová ndohendúi ko oración. Eso, upeichaite. Iñimportante ajépa ñantende ko mba'e. Upévare pe otro porandu ajépa Jehová oipotaiterei ñañembo'e chupe. Upévare jaleemína, por favor, Salmo, el capítulo 65, el versículo 2. Jajoréta teĩ lector. Hermana Natasha. He'i, Ñandejára, nde ningo rehendu umi hénte ñembo'e, ne rendápe oúta opaichagua persóna. Aguyje. Porandu ko téxtope guarã. Según pe texto, ndépa ere Ñandejára oipotaha nde reñembo'e chupe ha mba'érepa repensa upéicha? Hermana Nancy. Sí, Ñandejára oipota ñañembo'e chupe pe texto ohechauka porã pe jaleeva'ekue ajépa ke Ñandejára ohenduha ñande ñembo'e. Upéicha. Aguyje. Hermana Luisa. Ha pe ñane ñembo'e rupive jahechauka chupe hína jajeroviaha hese ha ñañemo'ag̃uiseha hese. Upéicha. Aguyje. Ko'ág̃a jaipotáramo Ñandejára ohendu ñane ñembo'e, jaikova'erã ha oipotaháicha. Ha péva ohechauka ñande Malaquía, Miqueas, capítulo 3, el versículo 4, ha Primera de Pedro, capítulo 3, el versículo 12. Jajoréta do lector, por favor. Eh, familia Agüero, pejejoréta olee hag̃ua ñande Miqueas, capítulo 3, el versículo 4. Ha hermana Juana, pejejoréta olee hag̃ua ñande Primera de Pedro, capítulo 3, el versículo 12. Lo escuchamos, por favor. Upe tiémpope peẽ pejerure asýta ajúda Jehovápe, péro ha'e nopenamo'ãi penderehe. Upe tiémpope ha'e oñemolómota pendehegui pórke peẽ penembiapo vai. Segunda de Pedro he'i péicha, Jehová omaña umi hembiapo porãvare ha ohendu chupekuéra ojerure asy jave, péro Jehová oñemoĩ umi iñañáva kóntrape. Aguyje la dos hermana pe pende lectura iporãiterei. Ko'ág̃a peporandu, mba'éichapa ikatu ñaime seguro Jehová ohendutaha ñane ñembo'e? Según ko'ã mokõi texto. Hermana Jerónima. Ha jahechakuaáke Miquéape he'i ke ha'e oñemolómotaha ñandehegui ha primero de Pedro 3:12-pe katu he'i ha'e ohendutaha jajapórõ ha'e oipotahaichaite umi mba'e ha'e omandáva ñandéve. Upéicha ha'e ohendúta ñane oración. Aguyje, hermana. Hermano Francisco. Upéicharamo jaipuru jeýramo pe ehémplope umi ohoséva gerrahápe hína, ha ko'ág̃a oñepyrũ oñembo'e, katuete Jehová oñemolómota chuguikuéra, térã nohendumo'ãi. Mba'égui? Pórke ojapose álgo ivaíva hína. Así ke ñande jaipotáramo Jehová ohendu ñane ñembo'e, jajapómante va'erã umi mba'e ha'e oipotáva. Eso, ahí está, ¿no? Jahecha haguéicha pe videope. Ko'ág̃a pe punto 5, ñañembo'e va'erã ñande py'aite guive ha ohechauka jepe que oĩramo opensáva oñembo'e jave Ñandejárape orrepetínte va'erã pe de memoria peteĩ oración, pero añetehápepa Ñandejára oipota jajapo upéicha. Upévare ombohováita ñandéve péva Mateo capítulo 6, el versículo 7. Mávapa ikatu olee ñandéve? Hermana Micaela. Peñembo'e jave ani perrepeti jey jey peteĩ mba'énte, ojapoháicha umi hénte ndoikuaáiva Ñandejárape. Ha'ekuéra oimo'ã oñembo'e puku haguére Ñandejára ohendutaha chupekuéra. Aguyje, hermana, de lectura-re. Peporandu entonces ñambohovái hag̃ua ko según contexto jaleéva, mba'épa rejapova'erã ani hag̃ua errepeti jey jey peteĩ mba'e reñembo'e jave. Mba'e jajapova'erã? Eh, Elvis. Ah, todos los días oĩ algo diferente ajépa jaagradece hag̃ua la Ñandejárape ha ñañeha'ãva'erã jahecha umi mba'e ha jaagradece chupe todos los días. Eso, upéicha. Hermano Javier. Si, si bien jaikuaa ke Jehová oikuaapaite la ñapensáva, eh, ha'e ovaloraiterei ke ñande ñatoma pe tiémpo ikatu hag̃uáicha ñapensa mba'épa ikatu jaagradece chupe, mba'épa ikatu jajerure chupe, no? Entonces, eh, upéva la Jehová ohecháva, no? Mba'éichapa ñande ikatu ko'ág̃a eh, ñañekomunika jave hendive ja, eh, javalora pe, pe momento de comunicación jarekóva hendive. Eso, upeichaite. Aguyje. Hermana Débora. Ha ñañeha'ã ñapensa ñañe'ẽ hína ñane amigoite ndive. Así que ñañe'ẽháicha peteĩ amigo-ndi ñamombe'upaite, no, heta mba'e. Así que bueno, jajepy'amongeta va'erã upéva, mba'éichapa ja'ese Jehovápe ha upéicha ikatu jajapo pe ñembo'e ñande po'aite guive. Eso, upéicha. Iporã ajépa. Seguramente, hermano, kóa ko parte es muy importante, por eso Jesús lo resaltó, porque si tenemos un modelo de oración, no podemos tener una buena comunicación con Jehová. Y no todos los días Sí, hermano Sergio. Cierto, la, la ereva. Ah, ese caso, pues sí, cada día siempre a pensar, mba'éichapa o mba'épa Jehová ojapo jerehehápe, no? Mba'éichapa chepytyvõ hína o péicha, no? Entonces cada día siempre areko diferente razón, diferente mba'e, no? Jaagradece hag̃ua chupe o jajerure hag̃ua chupe. Eso, upeichaite. Hermano Francisco. Ha jahechaháicha pe ta'angápe, no? Pe túva oipotaiterei pe ita'ýra ojerovia térã okonfia hese. Ha ñande ñapensa Jehová ha'e upéicha oipota avei. Ha'e oipotaiterei ñande ñañembo'e jave chupe ñamombe'u chupe ñande py'aite guive umi mba'e ñañandúva. Sin embargo, ñande ja'éramo umi hénteicha ña ja'éramo peteĩ oración de memoria, ha jepa ndaha'emo'ãi lo mismo, ndaha'emo'ãi la ñande py'aitégui osẽva. Upévare iñimportanteterei ñañembo'e jave ñamombe'u chupe ñande py'aite guive umi mba'e ñande ñañandúva ha Jehová katuete ohenduséta upéva. Eso. Oĩ peteĩ frase chegustaitereíva, paraguayo oipurueterei péva, Ipo'i la piola o chejopy che sapatu. Pero no siempre ña, ipo'i la piola ni siempre ñandejopy ñande sapatu, ajépa? Entonces, ipo'i jave la piola ikatu ja'e Jehovápe aja ivai la situación ijetu'u chendive, chepytyvõmína. Pero ndaipo'i jave la piola ha nañandejopy jave la ñande sapatu ikatu jaagradece Jehovápe otra kósare. Entonces, ãicha jajapóramo, ñakonfiavéta Jehováre. Nañanderesaraimo'ãi Jehovágui araka'eve. Ha pévare pe punto 6 he'i, Pe ñembo'e niko peteĩ rregálo oúva Ñandejáragui. Mba'éichapa pe ñembo'e ikatu ñanepytyvõ taha'e iporã térã ivai jave ñane situasión? Jahechamína pe vidéo ha ñambohovái hag̃ua ko porandu. Che ningo cherasykatu areko guive ocho áño. Areko peteĩ cáncer naikonosidoguasúiva. Areko peteĩ tumor che columna-pe, che korasõ ykerete. Upévare che problema che korasõme ha hasyeterei jepi chéve che lómo. Ajerure asy Jehovápe tachepytyvõ aaguanta hag̃ua, pórke apensa ndaikatumo'ãiha agueropu'aka. Ha añembo'epa mboyve añandu chepytyvõha añetrankilisa ha chepy'aguapy hag̃ua. Ha'ete ku Jehová chejagarráva che pógui ha he'íva, Che aime nendive. Ko situasión ijetu'uete ahasáva, chepytyvõ ikatu hag̃ua añandu mba'eichaitépa Jehová orerayhu ha imba'eporãiterei orendive, ha péva ndaijojahái. Hetaiterei mba'e ningo oĩ ajaposéva, péro ndaikatúi che rasykatu rupi. Che michĩ guive ambyasy ndaikatúi haguére ajapo heta mba'e, arrenega ha ndaikuaái mba'érepa ahasa va'erã péva, péro Jehová chepytyvõ aasepta hag̃ua che situasión. Che tuakuéra siémpre chembo'éva amomba'e va'erãha che amista Jehovándi. Aikuaávo Jehová cherayhuha, naikotevẽvéima mba'eve. Añeñandu vai jave, añembo'e che py'aite guive ha ajerure espesífikamente la aikotevẽva, ha siémpre Jehová okontesta chéve. Pe porandu ko vidéope g̃uarã kuri he'i péicha, Mba'éichapa pe ñembo'e ikatu ñanepytyvõ taha'e iporã térã ivai jave ñane situasión? Mba'éicha ikatu. Eh, familia Agüero. Ha chéve g̃uarã che ko semana especialmente ahasa asy che familiakuérandi, che sobrino-ndi. Ha che trabajohápe aguatárõ añe'ẽ Jehovándi. Ha le pedí ayuda para que me dé sabiduría y entendimiento para que me pueda ayudar, para que yo pueda ayudar a mis sobrinos, para que puedan aguantar esta situación que están pasando. Tiene a su papá que no saben qué tiene, si tuvo una ACV o qué. Entonces, che py'aite guive, eh, le pedí a Jehová que me dé ese entendimiento, así yo puedo ayudar también a mi familia, ¿no? Y siempre en base a la Biblia, con un texto, y así ellos también pueden sobrellevar toda esta situación que están pasando. Entonces, qué importante es eso, ¿no? Porque así como se está hablando en la reunión, a través de cualquier hermano uno puede ayudar y a su vez a mí y yo ayudar a otras personas también, ¿no? Qué lindo, qué importante, ¿no? Upéicha, aguyje hermana Gladys, ha seguramente ajépa umi texto oĩva la Biblia-pe Ñandejára ñe'ẽ ñanekonsola. Ha justamente upévare jaleéta Filipenses capítulo 4, el versículo 6, 7, ohechaukahápe ñandéve ajépa peteĩ mba'e muy cierto. Hermana Fidelina. Ani pejepy'apyterei mba'evére, mba'evére, sino oimeraẽ situación-pe pejerure Ñandejárape penepytyvõ hag̃ua, peñembo'e ha pejerure asývo chupe, ha peagradece avei chupe, ha Ñandejára py'aguapy tuichavéva entéro mba'e yvyporakuéra ikatúvagui oentende, oñangarekóta pene korasõre ha umi mba'e pepensávare Cristo Jesús rupive. Aguyje hermana nde lectura-re. Entonces ñambohováita mokõi porandu según ko texto. Noñesolusionáiramo jepe ñande problemakuéra, mba'éichapa pe ñembo'e ikatu ñanepytyvõ? Hermano Gabriel Pisatelli. Ome'ẽ ñandéve py'aguapy. Ndaha'éi una cosa así simple, sino Jehová añoite ome'ẽ ko paz a su pueblo, nada más. Upeichaite. Hermana Sabrina. Sí, he'iháicha pe hermano Gabriel, no? Ñandejára ikatu ñanembopy'aguapy jahasa asy jave ha avei ikatu ome'ẽ ñandéve upe sabiduría ñaikotevẽva, no? Ja, jaresolve hag̃ua alguna situación o quizá ndajahechái upe momento la salida, no? Pero sin embargo Jehová ikatu ñandedirigi ome'ẽ ñandéve ijespíritu, no? Jasegi ñaaguanta hag̃ua hasta que pe momento oportuno ikatu ome'ẽ alguna solución. Upéicha, aguyje. Pe otro porandu, mba'épa nde remombe'use Ñandejárape? De forma personal, no? Seguramente heta mba'e ñamombe'use Jehovápe, ajépa. Upévare jahasáta pe otro punto 7. Emboyke ne tiempo eñembo'e hag̃ua Ñandejárape. Ha ave ou peteĩ mba'e ciertoitéva, ajépa a veces ñande rembiapoiterei rupi, a veces ikatu ñanderesarái ñañembo'e hag̃ua. Pero mba'épa Jesús opensa va'ekue pe témare? Iñimportántepa araka'e chupe g̃uarã pe oración? Jahechamína tombohovái ñandéve upéva Mateo capítulo 14, el versículo 23, ha Marcos capítulo 1, el versículo 35. Dos lector. Para Mateo jajeruréta ñande hermano Javier, ha Marcos jajeruréta ñande hermana Natalie. He'i, Umi hénte ohopa rire, Jesús ojupi ha'eño pe montáñape oñembo'e hag̃ua, ha pytũ meve opyta upépe ha'eño. Jesús opu'ã pyharevete ko'ẽ mboyve ha oho ndaiporihápe avavete. Upépe ha'e oñepyrũ oñembo'e. Aguyje hermanos pene lectura-re. Entonces, porandu ko'ã texto-pe g̃uarã. Mba'épa ojapo Jesús orekove hag̃ua tiempo oñembo'e hag̃ua Ñandejárape? Mba'e ojapo? Hermano Francisco. Ha Jesús ojapo mokõi mba'e. Primerorã oke tardeve, uno. Ha'e ojapopa rire opa mba'e hembiapóva, ojapo ka'aru, ka'aru oke mboyve ja'e porãse g̃uarã. Péro avei he'i pe segúndope he'i ke opai voive, osea ke opu'ãramo las cinco, opu'ã un rato ántes ha'e oñembo'e hag̃ua Jehovápe. Ha péva ome'ẽ chupe la tiémpo ke la en ótro horario ndaikatúiva oguereko. Aguyje hermano Francisco. Hermana Jero. Ha'éko upe tiémpope heta héntere ha jepe oñatende, ha ome'ẽngo ikane'õ entéro mba'e oreko. Péro upéicharõ jepe ha'e he'i oñemoha'eño hague oñe'ẽ hag̃ua itúvandi. Así ke oñemotiémpo oñembo'e hag̃ua itúvape. Ha upéicha avei ñande, ha'e oheja ñandéve pe ehémplo porã. Upéicha. Aguyje. Hermana Débora. Jesús iperfékto va'ekue, péro ndojeroviái ijehe, no? Oikuaa porã ke oikotevẽha Jehovágui, upévare no nodeskuidái, no, pe ñembo'e. Así ke tuichaitereive ñande, no? Tekotevẽ siémpre ñañembo'e jaheka peteĩ tiémpo ñaime hag̃ua Jehovándi. Upéicha. Upéicha rupi pe ótro porandu, mba'e moméntopepa nde ikatu reñembo'e? Hermana Cristina. Perdón. Heta momento eh, cada día, ¿no? Porque a la mañana temprano, cuando se sale de casa para el estudio, para estudiar los chicos, para el trabajo, para predicar nosotros, mientras hacemos las cosas en casa o en el trabajo, agradecer los alimentos y más, mucho más. Eso, ahí está, ¿no? Sí, heta, heta tiempo jareko ñembo'e hag̃ua. Upévare iñimportante, upévare ko'ág̃a oĩ peteĩ porandu ñandéve g̃uarã, oĩramo he'íva, Avavéngo nohendúi ñane ñembo'e, pévako ojapo umi hénte oñeñandu porãmie hag̃uánte. Mba'épa errespondéta chupe? Según la jahecháva hína ko lección 9-pe, será cierto? Mba'e pepensa? Hermana Luisa? No, ndaciertoi porque pe ñande ñañembo'e rire ñande voi ñañeñandu porãiterei. Ha pe ñande esperanza, pe ñande Rúndi ñañe'ẽháicha eh, ñamombe'upa chupe pe ñande cosa, javy'ápa, ndajavy'áipa entero mba'e japyta porãiterei. Así que pe pyhareve temprano ñañembo'érõ jahasáma el día confiada ha ndajakyhyjevéima mba'evéi porque ha'ete ku bueno jarekóma la ñande ñande equipo puesto ha jaĩma jaafronta hag̃uáicha cualquier cosa. Eso, pues. Hermana Cristina. Avei eh, eh, upéi ñañembo'e Jehovápe, eh, upéi eh, eh, ohechauka eh, eh, su respuesta, ¿no? Cómo Jehová ñambohovái. Porque pedimos algo y después lo obtenemos. Entonces, no es solo que nos hace bien, sino que es efectivo porque es un amigo Jehová. Eso, ahí está, ¿no? Hermano Barrios. Avei la Biblia he'i porã ñandéve upéva oasegura. Por ejemplo, Primera de Pedro 3:12, que he'i que Jehová omaña umi hembiapo porãvare ha ohendu chupekuéra ojerure asy jave. Si jaguereko garantía que upeichaha hína. Eso, ahí está, ¿no, hermano? Eh, a modo de resumen, hermano, ko lección jahechava'ekue, ñañembo'éramo ñande py'aite guive Jehovápe, upéva ñanemoag̃uive hese, ajépa? Péro ndaha'éi upéva añónte, sino ñanembopy'aguapy ha ñanepytyvõ jajapo hag̃ua umi mba'e ha'e oguerohorýva. Es decir, el bien para todos. Jehová nos enseña para hacer el bien a todos, no solamente a nosotros mismos salimos beneficiados, sino todos. Entonces, umi he'íva péicha que ñande ñañembo'eha ñañeñandu porãmieve hag̃ua, ese mentira. Ñande ñañembo'e Jehovápe para el bien de todos, para nosotros mismos y por lo demás. Jehová nos enseña para eso. Pe repaso. Mávapepa ñañembo'e va'erã? Primero, hermana Mimi. Primeroite ñañembo'e va'erã Ñandejára Jehovápe, porque ha'e ñande, ha'e ñande, ñanerendu. Esa aguyje, hermano. Pe otro porandu, mba'éichapa ñañembo'e va'erã? Hermano Francisco. Ñañembo'e va'erã ha'e oguerohoryháicha. Ha'e oguerohorýramo upe ñembo'e katuete ñanerendúta. Aguyje. Ha por último, mba'épa mba'e iporãvapa jahupyty ñañembo'éramo? Familia Portillo, Kiara y Débora. Ome'ẽ ñandéve py'aguapy, mbarete ha consuelo ñambohovái hag̃ua umi tiempo hasýva jahasáva ko'ág̃a ha umi oútava tenonderãme. Eso, aguyje. Bueno, hermanos, aguyjémante pe chepytyvõ haguére ko pártepe, ha oĩ pe lección ñemohu'ãrõ investigave hag̃ua, por ejemplo, peteĩ artículo oñe'ẽva iporãpa ñañembo'e umi sántope, ha avei oĩ peteĩ parte ohechaukáva iporãpa ñañembo'e umi ángel. Por ejemplo, apóstol Juan ndoaceptái va'ekue oñakãitýta guare peteĩ oadora hag̃ua peteĩ ángelpe, he'i chupe pe ángel no, rejequivoca he'i chupe. Che ndeichaguánte avei, che ha'e peteĩ siervonte avei. Ñandejára añoite omerece oñemomba'eguasu chupe. Así que iñimportante ko'ãva ñantende ikatu hag̃ua ñaipytyvõ ñande rapichápe. Muchísimas gracias, líder de la de conducción y por ahí ahí. Lo disfrutaba ahí, mi comentario y por ahí te pejapo, hermano cuera. Entonces, katu jajapo peteĩ repaso'i, algunas cosas ikatu ñaaprende ko este día. Mba'e consecuencia ogueru pe egoísmo, no? Ñapensáramo siempre ñandejehénte. Upévare ñañatendeva'erã ko, ko asúntore, ¿verdad? Para que entonces ahora ese deseo, ese egoísmo a veces por satisfacernos a nosotros mismos, no nos lleve a pecar, ¿no? Ojapo haguéicha Amnón. Avei, no, jahechakuri mba'éichapa jaipuru porã va'erã ñande libro pyahu ideprovecho hag̃ua ñane estudiantekuérape, no? Mokõi video jahecha ha heta mba'e ikatu ñaaprende upévagui. Mba'épa jahecháta pe otra semana? Bueno, avei jadisfruta heta mba'e iporãva. Por ejemplo, jahecháta Absalón caso, no? Ha'e dice ou irrebelde oñomomba'eguasu rupi. Mba'épa ñanembo'e icásope? Bueno, pe semana oúvape jahecháta. Otra cosa, otro ejemplo, peteĩ discurso rupive, ñandepy'aguasúkena Husai ipy'aguasu haguéicha. Peteĩ ejemplo iporãva. Ha avei otra cosa jahecháta pe semana oúvape, pe tema pe oporohayhúva noñembotuichái. También, no? Heta mba'e ikatu eh, ñaaprendéta pe semana oúvape. Muy bien, hermano, entonces ahora sí, opa hag̃ua ñande aty. Aporoinvita enterovépe japurahéi hag̃ua la siguiente canción. Pepy'ami hag̃ua, por favor. Canción, déjale. Canción número 47. Héra Siempre eñembo'e Jehovápe. Ha upéi ñane hermano Miguel Acosta ojapóta pe ñembo'e final. Siempre. Jehová, ore Ru guasu reiméva yvágape, roñakãitývo ne renondépe ko árape, rome'ẽ ndéve ore aguyje primeramente pe jeikovére, Jehová. Upéicha rupi ko'ág̃a roñemoag̃ui hína ne rendápe ko aty rupive, mba'éichapa reme'ẽ oréve hína pe consuelo ne ñe'ẽ rupive mediante ko reunión, ajépa hína nde eñangareko rehe, rehechapaite la roñandúva guive, porque nde ha'e ore apohare, Jehová. Upéva reikuaa porã pe ore pensamiento, pe ore py'apýva, ha upéva reme'ẽ oréve hína ajépa pe oración iporãitéva hína ajépa. Pe nde ra'y Jesús voi ohechauka va'ekue mba'éichapa oñeñembo'e va'erã ajépa. Ikatu hag̃uáicha nde rehendu pe rojeruréva, rohasa asy jave, roĩ porã jave. En todos los momentos, Jehová, ajépa pe ñembo'e nde remerece. Porque ndehegui voi ou pe mborayhu, ha upéva ore ko'ág̃a la roñandúva hína ko aty rupive ko, ko árape ajépa. Upéva rojerure nde hína iñangarekomi hag̃ua rehe, oĩ heta hína ohasa asýva, avei epytyvõ chupekuéra pende pytu marangatu rupive, tohupyty hikuái ambue tapichakuéra oipytyvõ hag̃ua chupekuéra, o sea en otra sistema de que py'aguapy eme'ẽ hag̃ua avei, porque upéva ko árape la orekotevẽva hína Jehová. Avei eñangarekomi ore rehe rohokuévo ore rógape, torog̃uahẽ porã ha roñepy'amongeta hag̃ua ajépa ko aty rohasa'akue. Roheja nde pópe entéro mba'e ha eperdonami ore rembiapo vaikue Jehová. Nde Ra'y Jesucristo rupive rog̃uahẽ ne rendápe ha héra nde ta upéicha.